Pada suatu hari Yesus mengemukakan perumpamaan berikut kepada murid-muridnya. Hal kerajaan surga itu seperti seorang yang mau bepergian ke luar negeri, yang memanggil hamba-hambanya dan mempercayakan hartanya kepada mereka. Yang seorang diberinya 5 talenta, yang seorang lagi 2, dan seorang lain lagi 1, masing-masing menurut kemampuannya. Lalu ia berangkat. Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu. Ia menjalankan uang itu dan memperoleh laba 5 talenta. Hamba yang menerima 2 talenta pun berbuat demikian dan mendapat laba 2 talenta. Tetapi hamba yang menerima 1 talenta itu pergi dan menggali lubang di tanah, lalu menyembunyikan uang tuannya. Lalu kemudian pulanglah tuan hamba-hamba itu, lalu mengadakan perhitungan dengan mereka. Hamba yang menerima 5 talenta datang dan membawa laba 5 talenta. Ia berkata, "Tuan, 5 talenta Tuhan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah memperoleh laba 5 talenta." Maka kata tuannya kepadanya, "Baik sekali perbuatanmu itu, hamba yang baik dan setia. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu." Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta. Katanya, "Tuan, 2 talenta Tuhan percayakan kepadaku. Lihat, aku telah mendapat laba 2 talenta." Maka kata tuan itu kepadanya, "Baik sekali perbuatanmu, hamba yang baik dan setia. Karena engkau telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara kecil, maka aku akan berikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar. Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan Tuanmu." Kini datang juga hamba yang menerima 1 talenta dan berkata, "Tuan, aku tahu bahwa Tuan adalah manusia yang kejam, yang menuai di tempat Tuan tidak menabur, dan memungut di tempat Tuan tidak menanam. Karena itu aku takut dan pergi menyembunyikan talenta Tuhan di dalam tanah. Ini terimalah milik Tuan." Maka tuannya menjawab, "Hai engkau hamba yang jahat dan malas. Engkau tahu bahwa aku menuai di tempat aku tidak menabur dan memungut di tempat aku tidak menanam. Seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang, supaya sekembaliku aku menerima uang itu serta dengan bunganya. Sebab itu ambillah talenta itu daripadanya dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 talenta itu. Karena setiap orang yang mempunyai akan diberi sampai ia berkelimpahan. Tetapi siapa yang tidak punya, apapun yang ada padanya akan diambil. Dan buanglah hamba yang tidak berguna itu ke dalam kegelapan yang paling gelap. Di sana akan ada ratap dan kertas gigi." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Bapak dan saudara-saudaraku yang terkasih, selamat siang berkata. Kita diajak untuk mengembangkan talenta, kemampuan, bakat, atau apapun juga. Talenta, bakat, kemampuan, kebisaan, keterampilan, ide, kreatif,
yang bisa memperkembangkan kita, bukan untuk dipendam, tetapi untuk dikembangkan. Nanti bagi netiro itu urusan berikutnya, tetapi orang mengembangkannya. Hotel, tempat hiburan, dan juga aneka macam tempat kemarin off hampir 2 tahun karena pandemi. Kelompok-kelompok yang lain tetap jalan selama pandemi. Ini tetap jalan mana Pak selama pandemi? Kesehatan jelas sekali ya, sampai harus berjibaku para pelayan kesehatan. Bagian packaging itu malah laris banget tahun ini, karena banyak orang lalu mengembangkan dengan kirim barang ke sana kemari. Kebetulan kardus ini malah bajunya berdiam, karena ada situasi yang membuat orang berubah haluan, berubah pola. Hotel bursa tentu juga menyesuaikan diri. Anda para karyawan, kerabat dan sanak saudara manajemen mengupayakan dengan berbagai macam cara. Sekarang sudah mulai menggeliat lagi juga pariwisata. Bapak Ibu para pelaku pariwisata, pelaku bulan-bulan jeng-jeng, kelompok jeng-jeng, kelompok kuliner, ada dari Joko Karya ya, kelompok kuliner. Nggak salah kok. Ada aneka macam komunitas yang membuat orang mengembangkan diri dengan berbagai macam cara. Manajemen hotel bursa mengundang kita untuk merayakan Ekaristi dan bina karyawan. Maka silakan kesempatan macam ini menjadi kesempatan yang Kristiani, Katolik, Protestan mengembangkan diri dengan berbagai macam upaya. Sebagaimana saudara-saudara kita Muslim juga mendapat kesempatan untuk pembinaan, mengembangkan diri sambil mensyukuri karunia Tuhan. Santo Paulus dalam suratnya kepada jemaat di Tesalonika mengundang kita untuk belajar kasih mengasihi, dan belajarnya dari Allah sendiri yang adalah sumber kasih. Dan upaya itu dilakukan dengan lebih bersungguh-sungguh lagi, agar kalian lebih sungguh lagi mengamalkannya. Sampun Romo, saya sudah mengamalkan dengan berbagai macam cara, lebih bersungguh lagi. Undangannya begitu, tidak kendor. Kalau sudah menjadi orang baik, lebih baik lagi. Sudah menjadi orang yang tertib administratif, tertib pajak, tertib lalu lintas, tertib yang lain, lebih lagi. Ya, sing liyane mboten Romo, ala kadarnya. Kita bukan seperti orang lain, tetapi undangannya adalah lebih bersungguh-sungguh dan lebih mewujudkannya, lebih lagi mengamalkannya. Dan anggaplah sebagai kehormatan untuk hidup tenang, mengurus persoalannya sendiri dan bekerja dengan tangan sebagaimana telah kami pesankan. Paulus itu juga menunjukkan bukti dia bekerja sebagai Paulusnya pekerjaannya tukang jahit, dia bukan tenda. Maka dia mencukupkan hidupnya juga dengan pekerjaan menyulam, menjahit dari tenda selain mewartakan Injil. Maka Bapak Ibu saudara-saudara juga Anda karyawan di sini ngomong jarwis kesel Romo ini ya sekutunya budal untuk mengembangkan diri, untuk mengembangkan talenta, bakat dan kemampuan. Kita diundang untuk mewujudkannya dengan sepenuhnya supaya semakin nyata kasih karunia Allah itu hadir dan memenuhi kita. Maka terima kasih untuk kebersamaan ini dan kita wujudkan dalam cara hidup yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Dimuliakanlah Tuhan ini dan sepanjang masa. Amin. Dan menyiapkan doa. Bapa Maha Pemurah, kami bersyukur untuk kemurahan dan kasih karunia-Mu yang selalu menuntun hidup kami. Bersama Bapak Musa, manajemen dan para karyawan, kami mengucap syukur karena Ibu Francisca Landau menjadi tanda berkat untuk para karyawan dan manajemen hotel ini. Kau berkati dengan kasih karunia-Mu dalam tugas dan tanggung jawab pekerjaan sehari-hari yang diwujudkan dalam pengembangan talenta, kemampuan, kreativitas, dan anugerah-anugerah yang bisa diwujudkan. Kami mohon berkat-Mu untuk seluruh manajemen hotel bursa ini, para karyawan, boleh mengembangkan dengan lebih cermat. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa
Tuhan. Kami sebagai umat lingkungan Gedokan yang ambil bagian dalam mengembangkan hidup dan pengabdian kami, rasa syukur dan sukacita kebersamaan dengan Hotel Busa. Berkati segala usaha kami mewujudkan cinta dan tanggung jawab dalam hidup sehari-hari. Marilah kita berdoa. Kabulkanlah doa kami ya Tuhan. Kita hening sejenak, kita aturkan ujung doa dan kerinduan kita masing-masing. Kami percayakan keluarga-keluarga dan komunitas kami pada hari Sabtu Imam ini supaya keteguhan pula untuk panggilan jadi imam, bruder dan suster, juga rasul-rasul awam. Kami percayakan segala ujub, doa dan kerinduan kami demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Sekarang kita persiapkan persembahan kita. Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan kami menerima roti yang kami siapkan ini hasil bumi dan usaha manusia yang bagi kami akan menjadi roti kehidupan. Kami menjadi ilahi sebagaimana Kristus ilahi, seperti dilambangkan oleh percampuran air dan anggur. Terpujilah Engkau Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan-Mu kami menerima anggur yang kami siapkan ini, hasil bumi dan usaha manusia yang bagi kami akan menjadi minuman rohani. Selama-lamanya, dapat kami jadikan suci kami menyesali dosa-dosa kami, maka terimalah kami dari segala kesalahan kami, bersihkan saya dari dosa saya dan cucilah saya dari kesalahan. Berdoalah saudari-saudaraku supaya persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Bapa Maha Pemurah, pandanglah kami yang membawa persembahan roti anggur ini untuk kau satukan dengan kurban Kristus Putra-Mu. Perhatikanlah pula manajemen Hotel Busa ini dan kami semua yang hadir dalam perayaan Ekaristi ini supaya diteguhkan dalam pengabdian dan memperkembangkan diri sesuai dengan karunia yang Kau berikan demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan bersamamu dan bersama rohmu. Kepada Tuhan surya kami harapkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Selalu dan dimanapun bersyukur kepadamu, Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang maha kuasa dan kekal. Di dalam dirimu kami hidup, bergerak dan ada. Dan selagi masih hidup di dunia ini, kami tidak hanya merasakan buah kasih sayangmu setiap hari, tetapi juga sudah memiliki jaminan hidup abadi. Sebab dengan memperoleh buah-buah roh yang dengan pengantaraannya Engkau membangkitkan Yesus dari antara orang mati, kami berharap misteri Paskah menjadi bagian kami untuk selama-lamanya. Maka dalam perayaan yang menggembirakan ini, bersama semua malaikat kami memuji-Mu sambil berseru. Surga dan bumi penuh kemuliaan.
Tuhan kami Yesus Kristus. Ketika dia diserahkan untuk menanggung sengsara, dengan rela dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur dia memecah-pecahkan lalu memberikannya kepada murid-muridnya seraya berkata, terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. Demikian pula sesudah perjamuan dia mengambil piala, sekali lagi dia mengucap syukur kepadamu, memberikannya kepada murid-muridnya seraya berkata, terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darahku, darah perjanjian baru dan kekal yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan aku. Misteri iman kita. Sambil mengenangkan Bapa dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepadamu Bapa roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami bangga layak menghadap Engkau dan berbakti kepadamu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah Tuhan akan gerejamu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Bapak Suci Fransiskus, Bapak Uskup Agung kami Robertus, serta semua rohani kami. Pandanglah seluruh manajemen dari Hotel Bursa dan kami semua yang hadir dalam perayaan Ekaristi ini untuk diteguhkan mengembangkan talenta dan tanggung jawab kami masing-masing. Ingatlah akan saudara-saudara kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahimannya, kerabat dan leluhur kita masing-masing, dan kerabat dan leluhur dari keluarga kita sekarang. Terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon kasihanilah kami semua agar kami berterima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Peran Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa hidupnya berkenan padamu. Semoga kami pun Kau perkenankan berserta memuji dan memuliakan Kau dengan pengantaran Yesus Kristus Putramu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, Bagimu Allah Bapa yang Maha Kuasa dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk penyelamat kita dan tuntunan kami, berilah kita berdoa. Kami yang ada di surga,
dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, damai-Ku tinggalkan bagimu, damai-Ku berikan kepadamu. Janganlah perhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu. Kau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu Dan bersama Anak domba Allah, seharusnya anak domba Allah, menghapus segala dunia. anak domba Allah, Menghapus segala dunia. Lihatlah anak domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudara yang diundang ke perjamuan anak domba. Saudara tidak datang kepada saya, tetapi saya saja maka saya akan sembuh. Tubuh Kristus yang kita sambut melindungi kita sampai kehidupan yang kekal. Amin.